Hake rangchakni takhokchong bukhokchong TMB News and Entertainment Channel naitongna jotono khakhamte hamjakmung yaporo. Don't do drugs and stay healthy. Hanai koyekdin sukango belfang parawo nini 12 ramchonrogat constituency o borong mrangsini takhok khoniranjan debormano ereng bonogo tuitongmani dukan soksau nei allegation ruinai BJP political parties rock police proshasano proyog khai je custody o damani borok lukkhana korbar tarawo khai borong gakase kotoga thogin thawoga dal for thoka doga gapsep borong to se police o boto buri o no buri ja kase noklok mole babano se pora toglam sogjar mu tongso kase angchiri kha kap kha na chini babu kon khaya langde hine se borok khajik layo borok kali u kalayo kase normal ya pi sono kol khai be ke tin no kala utin jai ti se gere ben ka pi sono kol khai be ke borok khai be kya khai ga bel hunjara khai ga gari talang de police o chungna lai ya purbo ga chungno ga hakya hai abo borok apur borok abore rok siri tolai borok abore khai ko takai yang kau bawa opung sinai, unting opung sinai, amter omong ini kau potong itu lebar opora. Abon itu root blockade bukan ya. Boni pore kudo tabu jehitu omet thangjar. Duitari ko hearing nai, court ni proti pojo tongo, ain ni proti pojo tongo. Je taku khoniranjan deborma, bokhoroksa innocent, dofa jati hano hamjaknai borok. Over hake bono false allegations with the tabu custody with dazak money. I think duitari babo dud ka dud pani ka pani nai clear nai dai bono sum filmi tu mane haisi. Over high hard time o sum Simon ka sini bachui bongni nukhungni borok dai bongni sajak song borok blai khe dukho tongjak mokoli mukti klai laijak for the first time bongni nukhungam tui hayeng thangmani pore thanayo goria bongui thangka Nukhungo kaisa poribaro borok ni wan sukma tongmani celebration together ke khanya ne kintu khlaiman liya unfortunately haipono over high hard time sun borok no support haina ne borni logio basa phaine ne sun delhi sini borok ni bisingti connect khai tongo sini block president sini dada olen bobo active khayo bono naikoli tongo sini block ni vice president sini dada rukhu tai along with sini joto team ro borok jotono naikolaino tini obohai khlai tong haisi kai obohai jorao singjate borokno support khainani bagai sung phaisok paikya te para gana gini ni borokno banglaike hambai maruo borok bo haino sini taku khoniranjan debormano blaike support khlaikya logi rekha tai obohai kuno wana jakne kure angkai hno BJP rok jesepano chesta khaidi false allegations sini borokno jelo danani custody o danani obono sungka mone khayo dofani proti hamjakmani kaisa certificate sene haisi sung hai borok no 4-5 case rejak no haisi sini vice president rok no case khiklaijak haisi tini nor nukhana mokolni mukti klaijak sini dada khoni ni bin babani obo omukti tomong samang ja false allegations khlaiye false ko kaisa report ruwi je romriton mani obo kintu buskani salo lukorokni obishap manai tai buskani salonor nukdai haisi dud ka dud pani ka pani ngai sini tako khoniranjan haina hai yogi thainai tai sing kaisa clear message sen hainani musungo je mansak BJP rok toiri khaide haisi jail dipra sarok ready tongo dok hani bage hani bage jatini bage event sini ha bubagra no borok danani bage jailo onek kisu chesta chalagoi tong kintu tamunu khalas digi 28টা সিট কি বিশিং 24টা সিট ক্লাঙে যে ম্যান্ডেট রেখা বড়রক ত্রিপুরা সার ও ম্যান্ডেট শুধুমাত্র ত্রিপুরা রাজ্য সিমে অনবার তরক লিয়া দিল্লিও পর্যন্ত মেসেজ সগিকা বসকাংনি সালো ত্রিপুরা সানি বিরোধ যদি কোনো স্টেপ না হারজা খাঙ্গায় তাইবো বিরোধ তমবো নুকজা